Ngwataniro ya kurwa na mbaki aja Kenya niyo the Kenya Tobacco Control Alliance niyuritie thirikari gutejaniria na kubagwatia kurwa na wendia bwa thigara muthemba jwa e-cigarette, iria bakuuga ni cionekete ikigurwa mono ni aria borite kinya aciari gutaara aana bao na gutigira batiutonya kiri gukucia kuu kwa thigara na ndawa ingi cia mbugita. Nkiama nene ya kurwa na utumiri bwa mbaki, tayo Kenya Tobacco Control Alliance, riu nimenetie thirikari mikoragwa kubathikiria na kuringa marufuku utumiri bwa thigara, miundo mijeru ta nicotine pouches amwe na e-cigarette iria ciithiritwe igitumirwa riu gwa kagita kanene na guti bu thirikari ikuthithia, amwe na kwithirwa thigara ino ni igwetetwe kwithirwa cina mathara mathuku kiri miiri ya antu, mono mono imwana, bila bigutumira. Bidhaa ambazo zinaletwa katika nchi hii kama electronic cigarettes na oral nicotine pouches na bidhaa nyinginezo tu zile za nikotini na tumbaku, ni bidhaa ambazo tunasema zipigwe marufuku. Tunasema there should be ban on e-cigarettes and oral nicotine pouches. Hivyo ndivyo tunasimama pale kama mashirika yanayoshughulika na udhibiti wa tumbaku katika nchi yetu. Kwa hivyo hata viongozi wetu wanaoshughulika na kusema wanaendeleza biashara ya miraa ni maadui wa nchi hii, ni maadui wa vijana. Wanaozembea upande wa kuhakikisha sheria za kudhibiti tumbako zimezingatiwa ni maadui wa nchi hii na wanaangamiza vijana wetu. Wale ambao wanazembea upande wa kuhakikisha upigaji marufuku wa shisha unazingatiwa, hao pia ni maadui ambao wanastahili kwenda katika ziwa la moto kule Jehanamu. Wanaharibu nchi yetu. Kuringana na nkiama ino, ministry ya ugima bwa mwiri gwa kagita kanene ithiritwe iteketwe ni macartels baria bethiritwe bakingira thigara ino gutejanirua. Lakini serikali imeendelea kuzembea, na vile tulivyosema, hata wizara ya afya imekuwa imetekwa nyara na wale makateli ambao tumezungumzia mara kwa mara. Mara unasikia huku KEMSA, mara unasikia ile ambayo inahusika na sumu na dawa, the Pharmacy and Poisons Board, mara unapata hata Tobacco Control Board. Mambo ambayo yanaendelea katika wizara ya afya yamekuwa ni mabaya. Nkiama ino riu niurite Rais William Ruto gutonyera na gutigira thigara ino iria bakuuga ni cia sumu na igutejanirua. Yeye ni mtu ambaye mara nyingi ameongelea mambo ya vijana, vijana kusimama kwa jukwaa, anaongea juu ya vijana kupata ajira, vijana kufanya hivi, na ningependa pia aendelee kufikiria vijana wanastahili kuwa na afya, vijana wanastahili kuwa na maadili mema, vijana hawastahili kuishi katika uraibu, na atusaidie kuhakikisha vijana wamelindwa, ili vijana hawa wapate ajira na waifanye hiyo kazi kwa njia nzuri. Wanastahili kuwa vijana ambao hawavuti sigara, hawatafuni miraa, hawanywi pombe, hawatumii mihadarati kwa lolote lile. Amwe nogu, o kagita ka niboritie aciari na makanitha, kagita gaka ka rutha, kwithirwa bari mustari wa mbere kumenyera aana, amwe na kubaa mataro maria mabaterie. Mashirika ya kidini, makanisa, misikiti, tunastahili kuhakikisha ya kwamba tunawaangalia hawa vijana, na sio tu wanapokuja kushiriki, lakini hata wakiwa kule nje wanapotembea. Wewe unamjua huyu ni kijana fulani, ni mtoto wa fulani, unamuona akifanya mambo yasiyofaa, usingoje ili uambie mzazi ama nini. Ongea na huyo mtoto alipo pale. Kama ni jambo la kukemea, likemee pale pale, ili hali iwe nzuri, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.